Di antara istilah nyang na dalam ureuëng tasawuf tuléh niko. Meunyoe peureulée takalon na tulisan dalam kitab, yaitu dalam kitab Hikam, dalam syarah Hikam Arab niko. "Laula dhuhuruhu fil makunati ma waqa'a 'alaiha wujudul ibsari." Makna lughat kiban niko. Lagée tulisan meunan dua makna. Sangkira kon deuh Tuhan lam alam sama dengan jih hana peue taeu lé geutanyoe niko. Sangkira kon deuh Tuhan dalam alam, peue-peue nyang taeu hana niko. Meunyoe meunan peue-peue nyang taeu na, taeu bau na, taeu laôt na, meunyoe meunan Tuhan deuh lam alam. Ék jeuet meunan makna niko, sunggoh hai tem timang niko. Leumah na ngon leumah barang na beda niko. Tajak lam laôt lam ateueh, meuteumé nyang bahwa na tapak ubé raya lagée tapak mie. Nyoe na rimueng. Peue teuma leumah? Leumah na rimueng, kon leumah rimueng nyang kana niko. Ite muphom niko. Nyang leumah nyan pakri, na rimueng, kon nyang leumah nyan rimueng nyang kana niko. Cobalah geutanyoe kalon saboh tulisan, nyang tulisan nyoe adalah merupakan tulisan nyang geugunakan dan menyatakan adalah hukum sufi. Tulisan nyang menyangkut dengan hukum sufi, artinya hukum saleh, dan untuk menyatakan adalah pengertian makna yang meikat dengan kesufian. Mudah-mudahan bahasa sufi beutamaklumi lé geutanyoe dengan penjelasan Teungku dengan istilah sufi. Apabila bahasa ureuëng fiqah han tamaklumi sesuai dengan istilah fiqah, kebiasaan makna fiqah nyan han teupat. Apabila istilah nyang geupeuteubiet lé istilah hukum nyang menyangkut dengan adalah tauhid, hana taikuti istilah nyang geupeugét lé ureuëng ahli tauhid, artinya pimpinan nyang menyangkut Abi Hasan Asy'ari dan Mansur Maturidi, biasa pemahaman nyan kureueng teupat. Apabila istilah nyang geuciptakan lé ureuëng sufi hana taistilah, hana tagunakan bahasa dan istilah ureuëng sufi, tatakot barang nyan adalah han timang ateueh lagée nyang seubeunarnya. Teungku dan jamaah yang terhormat, nyoe ban lhée-lhée macam nyoe adalah memang itulah pedoman. Bila meurumpok saboh kalimat nyang menyatakan istilah fuqaha, maka makna taneuk pahami harus sesuai dengan istilah fuqaha. Na saboh macam kalimat nyang geuistilah lé ureuëng tauhid, maka harôh taboh makna jih sesuai dengan istilah adalah usul atau istilah tauhid. Na saboh macam hukum nyang geuciptakan kalimat tersebut merupakan kalimat yang memang dalam pembahasan bahasa ureuëng sufi, maka harôh tapeugét pengertian sesuai dengan bahasa sufi. Pakon manoe adalah makna sesuatu. Adakala adalah makna lughawiyah, adakala makna istilahiyah. Makna secara bahasa dan makna secara maksud. Kalau demikian makna secara bahasa, tapi kon nyang maksud nyoe han lumpang. Maka istilah nyang geupeugét lé ureuëng peugét istilah. Kalimat nyang sama tapi jiduek bak beda. Kalimat nyang saban jiduek memang bak laén-laén teumpat. Umpama, kalimah nyang jiduek di dalam bahasa ureuëng sufi, kalimat nyang jiduek lam bahasa ureuëng tauhid, kalimat nyang jiduek lam bahasa ureuëng fiqah, kalimat yang sama tetapi pengertian yang berbeda. Teungku dan jamaah pengajian yang terhormat, tolong Teungku perhatikan. Umpama adalah satu kalimat yang satu kalimat tunggal, Adam. Kalimat Adam itu adalah istilah bahasa Arab Adam, maknanya tidak ada. Kalau kalimat nyan nyang geupakai lé ureuëng fiqah adalah Adam, maka geutuléh apabila hana wali akrab, atau apabila hana seb syarat bak wali akrab, meuminah kepada wali ab'ad. Makna apabila hana i gampông wali akrab, meuminah keupada kadi wali ureuëng inong meukawen. Nyoe makna hana peue atra nyoe. Makna hana pada ureuëng nyoe memang hana teungku. Artinya, nyoe adalah hana lawan na. Nyoe istilah fuqaha nyoe. Meunyoe meunan sidroe ureuëng hana wali nyoe. Abang hana, ayah hana, adék hana, paman hana, pakwa hana. Maka geukheun teuk ureuëng nyang hana wali, dong wali kadi am. Peue makna hana? Memang tidak ada. Atau dak na hana ngui nyoe. Lalu eunteuk troh bak istilah ureuëng tauhid, adam. Ureuëng tauhid geupeugah istilah hana nyoe. Kiban makna hana nyoe? Seulaén daripada Allah mandum hana. Nyang na Tuhan. Nyoe apakah nyang memang nyang na Allah Taala laén hana nyoe? Keunyataan adalah di pandangan mata dumpeue na, gunong na, laôt na, eungkôt na, kayée na, dumpeue na. Kiban jih neupeugah hana nyoe? Meunyoe meunan makna hana dalam ureuëng adalah akidah, kon lagée makna hana nyang dalam ureuëng, yaitu fiqah. Peue cit makna nyang makna meunyoe jiduek bak ureuëng usul, jiduek bak ureuëng tauhid, makna adam peue atra? Makna adam bak ureuëng nyoe adalah kon kira-kira hana deuh, hana barang, teutapi sesuatu nyang na. Ingat teungku. Sesuatu nyang na, teutapi na sesuatu adalah jiapét lé dua boh hana. Nyoe di ateueh meja lôn tuan duek hana plôk ie. Keumudian lôn tuan peuduek. Nah, nyoe na nyoe lheueh gadôh hana nyoe. Bunoe hana, troh na. Nyoe dalam istilah ureuëng tauhid, adak na pih geukira hana nyoe. Sesuatu nyang na dang-dang tapinah, dang-dang troh hana, adak na pih geukira hana nyoe. Meunyoe meunan hana di jih adalah nyang toh nyang geukheun na. Di lam ureuëng akidah nyang geukheun na, na kon kareuna ka gadôh hana, dan na kon dang-dang troh hana. Meunyoe meunan laén nibak Allah nyang na sidroe lagée nyan, toh sidroe teuk nyang na? Hana teungku. Meunyoe meunan geukheun teuk hana sapeue na pih nyang na Allah. Maka nyoe ban makna bak ureuëng nyoe teungku. Meunyoe meunan bak ureuëng nyang ka troh bak itikeuet geuh hana sapeue na, la maujuda illallah, cit hana sapeue na bak kayée, hana rumoh, hana eungkôt, hana tutoe, hana laôt, hana krueng, na mandum teungku. Pakon keu jeuet na mandum? Adak na pih geukira hana. Pakon? Kareuna nyoe kon na hakiki, teutapi na iktibari. Meungingat ka gadôh hana, ka troh na, nyoe kon na. Meungingat gohlom troh hana, maka tinggai ateueh na, nyoe kon kira-kira jih makna. Dua. Lalu kalau nyoe ban istilah kon tapakai, istilah nyan pakri cit. Tapakai lagée istilah fiqah tamé keunoe teungku. Sunggoh han tem teurimong lé akai. Sunggoh han beutôi ngon akai. Kalau demikian kalimat adam, peue makna adam? Pat iduek? Meunyoe iduek adam bak fiqah, nyoe ban makna. Watée iduek adam bak usul, nyoe ban makna. Watée iduek adam bak tauhid, nyoe ban makna. Barulah kalimat tersebut lumpang dan baru beutôi di ateueh kiban nyang ka meutuléh. Sudah. Di antara tulisan nyang na dalam istilah ureuëng tasawuf teungku. Karena geutanyoe kira-kira meunyoe hana lom tasawuf, teuntang hana jeuet ngui lom teungku. Di antara istilah nyang na dalam ureuëng tasawuf tuléh teungku. Meunyoe peureulée takalon na tulisan dalam kitab, yaitu dalam kitab Hikam, dalam syarah Hikam Arab teungku. Laula dhuhuruhu fil makunati ma waqa'a 'alaiha wujudul ibsari. Nyoe tulisan teungku. Laula dhuhuruhu fil makunat ma waqa'a 'alaiha adalah wujudu ibsar. Makna lughat kiban teungku. Lagée tulisan meunan dua makna. Sangkira kon deuh Tuhan lam alam sama dengan jih hana peue ta-eu lé geutanyoe teungku. Sangkira kon deuh Tuhan dalam alam, peue-peue nyang ta-eu hana teungku. Meunyoe meunan peue-peue nyang ta-eu na, ta-eu bau na, ta-eu laôt na, meunyoe meunan Tuhan deuh lam alam. Ék jeuet meunan makna teungku, sunggoh han tem timang teungku. Han timang teungku. Meunyoe han timang, meunyoe ingin taneuk pelajari bahasa nyang na lam sufi, kalon istilah nyang geupeugah lé ureuëng sufi sendiri. Meunyoe nan peue makna istilah laula dhuhuruhu Seukira kon deuh Tuhan. Peue makna? Seukira kon deuh Allah lam alam, sunggoh hana peue taeu lé geutanyoe. Pakon hana tapeue taeu, hana sapeue na. Hana laôt, hana eungkôt, hana nyoe, hana jih. Tapi nyoe ka deuh taeu, meunyoe nan Tuhan na lam alam, ka makna. Nyoe meunan salah. Tapi bahasa nyoe bahasa ureuëng sufi ni. Nyoe bahasa ureuëng saleh kheun aku. Meunyoe bahasa ureuëng saleh, kadang-kadang nyoe keuban bahasa kamoe ateueh mumat hakikat teungku. Nya, ka troh watée teungku. Nyoe keumeunang bahasa jih, pakon pike laén bahasa, pakon teucok bahasa nyan teungku. Tetapi lé ureuëng sufi sendiri dalam geupeugét penjelasan dalam meuteumé mata lagée nyoe, "Laula zuhuruhu fil makunat, ma waqa'a 'alaiha wujudu ibsar," geupeugét teupeu. Peue makna laula zuhuruhu? Laula zuhuruhu geupeugét sama dengan laula tajallihi bil wujud. Andai kata hana neupeuleumah lé Allah Taala na droe teungku. Andai kata lé Tuhan hana neupeuleumah na, maka lé geutanyoe sama dengan jih han sapeue na taakui na, han sapeue deuh taeu. Meungingat Allah Taala ka neupeuleumah na droe teungku, maka lé geutanyoe deuh taeu. Peue makna? Allah na, na. Na deuh, hana. Allah carông, carông. Na deuh, hana. Allah teuga, teuga. Na deuh, hana. Neupeudeuh teuk, neupeudeuh na. Alam phon hana. Jinoe ka na. Meunyoe nan, na soe peuna. Ka deuh. Alam binoe raya, meusaboh hana tiang, meunyoe nan ka deuh, peue deuh, teuga ureuëng peugét. Carông ureuëng peugét. Lalu kemudian sidroe ureuëng peugét. Ngon deuh alam nyoe, nyoe ngon deuh kon kira-kira jih deuh ngon neupeudeuh lé Tuhan. Tajalli geukheun. Ngon neupeuleumah lé Allah Taala kudrah droeneuh nyan, ngon neupeuleumah beukas kudrah, ngon neupeuleumah kira-kira teumpat takluk ilmu, ngon neupeuleumah lé Allah Taala peue atra nyang na, oh na lagée Tuhan. Adak meuhana Allah hana soe peugét alam. Pakon? Karena posisi alam nyang phon Adam bunoe. Jinoe ka wujud, meunyoe nan wujud alam kon wujud asli, na deungon payah peuna. Geukheun teuk wujud bil ijad. Sudah. Kemudian, peue makna tajalli teungku? Tajalli Allah Taala bak ulôn tuan. Tajalli Allah Taala bak bayak, bak kayée. Peue makna tajalli teungku? Geupeudeuh droe Tuhan bak geutanyoe meusapat Tuhan sajan tuboh ureuëng. Ujong-ujong peumahaman wahdatil wujud teungku. Neupeudeuh droe lé Allah Taala ngon bak kayée, deuh Tuhan lam bak kayée. Ujong-ujong meudapat hulul dan ittihad teungku. Han gak lumpang makna jih. Maka lé ureuëng ahli sufi geupeugét tajalli itu dua. Nyang pertama geuboh nan istilah teungku. Ha, mudah-mudahan troh teungku. Nyang pertama geukheun tajalli wujudi. Nyang keudua tajalli hakiki teungku. Nyoe bahasa ureuëng nyoe teungku. Kiban makna tajalli wujudi adalah peuleumah na. Kiban makna tajalli hakiki peuleumah ki barang na teungku. Leumah na ngon leumah barang na beda teungku. Tajak lam laôt lam ateueh, meuteumé nyang bahwa na tapak ubé raya lagée tapak mie. Nyoe na rimueng. Peue atra leumah? Leumah na rimueng, kon leumah rimueng nyang kana teungku. Ite muphom teungku. Nyang leumah nyan pakri, na rimueng, kon nyang leumah nyan rimueng nyang kana teungku. Tajak bak mon bak neuheun takalon meunoe-meunoe ié grob inoe ié grob idéh. Leumah berarti jih na eungkôt, kon leumah eungkôt nyang kana teungku. Jadi meunyoe meunan geukheun tajalli na, tajalli wujud kon tajalli hakiki. Meunyoe tajalli neupeuleumah droe Tuhan kon neupeuleumah kiban Tuhan nyang kana, tetapi neupeuleumah na. Peue tapeuleumah na? Alam hana, seukira kon na ureuëng peuna, hana. Oh, meunyoe nan na ureuëng peuna. Bangunan sigét-gét, seukira kon carông ureuëng peujeuet hal lagée nyoe, oh carông ureuëng peuna. Ubé noe raya meunyoe nan pakri, seukira kon na ureuëng peuna, hai, meunyoe pakri berarti teuga ureuëng peuna. Demikian pula seluruh jih, peue atra nyang tapeugah geudeungoe lé ureuëng peuna. Seukira kon na peundengaran bak ureuëng nyan hana geuteupeue peue atra ka takheun teungku. Inilah pengertian geukheun meunyoe nan bahasa sufi teungku. Antée meureumpok geukheun lahé Allah bak alam, nyoe keunan teungku. Lalu kemudian bahasa lagée nyoe tapeutimang bak ureuëng pakri, hana tabri penjelasan lagée nyoe. Salah tutoe nyoe tutoe, tetapi peugah sikharot salah ureuëng deungoe teungku. Salah ureuëng deungoe teungku. Salah tutoe peue salah cara. Nyoe geukheun kon hana beutôi zati, hana beutôi kaifiati teungku. Kon hana beutôi pokok, teutapi hana beutôi cara. Keupiah nyoe, bajée nyoe, tapi pakék teungoh ihram kon hana gét bajée. Cara pakék teungoh ihram hanjeuet. Enteuk baru pakék lam nanggroe. Kalau demikian adalah makna nyang neupeugah lagée nyoe tajalli, peue tajalli nyang geupeugah tajalli? Tajalli wujudi, peugah na deuh, deuh na Tuhan. Kon deuh Tuhan nyang ka na nanggroe. Adapun tajalli hakiki nanggroe, hanjeuet. Langsong deuh taeu Tuhan lam donya. Langsong na Tuhan sapat ngon bak kayée. Nyoe kheun tajalli hakiki. Mungken meunyoe tajalli hakiki na, Nabi Musa neutanyong, "Ya Tuhanku, leumo ngieng droe sigoe nanggroe. Keupeue ka lakée lôn leumo ngieng sigoe kiban?" Peujaweueb Tuhan, "Lantaran ni, ha, ka ngieng lôn bék lakée Musa nanggroe." Adak meunan meusigoe pakri nanggroe, baru neupeugah Tuhan, "Ci ngieng bak bukét bila lôn tajalli droe lôn keunan, andai kata andai lôn peuleumah droe lôn hinan jitheun bukét nyan hanco, maka ka jeuet lé gata tangieng lôn." Falamma tajalla, bak watée Allah neupeuleumah, ha, nyan tajalli hakiki nanggroe. Dzaba, meudeudak bukét hanco. Nyan nyang ka kheun tajalli zat, kon tajalli na nanggroe. Nyan pun cit tajalli, tajalli barang ka na nanggroe. Ya, ya. Ite muphom nanggroe? Muphom deungoe lé keu muphom peugah nanggroe. Keupeue tapeugah tanyoe nanggroe? Seubeuna jih hana peureulée peugah keunoe, tapi kareuna pakat peugah deuh Tuhan lam alam nanggroe, nyang payah peugah nanggroe. Cuma na basa geuh, ubé raya matan kitab, meunyoe han patéh, han patéh kitab. Nyoe tulisan lam kitab, makna kiban nanggroe. Barô beutôi makna, pakeklah istilah ureuëng droe, ureuëng sufi. Kiban istilah ureuëng sufi, geukheun teuk meunyoe peuleumah carông Tuhan, teuga Tuhan, rayeuk Tuhan, kaya Tuhan, ata tajalli pakri, nyoe tajalli wujudi geukheun. Makna tajalli, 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 tajalli wujudi. Dua ulang sigoe teuk. Peue makna tajalli wujudi? Deuh na, kon deuh barang ka na. Lagée nyan rayeuk meugriwai ié, rayeuk eungkôt. Eungkôt hana deuh nanggroe. Lagée nyan tanda jih na rimueng. Sama dengan meunyoe na rimueng, deuh rimueng ngon na rimueng beda. Na rimueng tateupeue na rimueng, mungken ka yau laén. Meunyoe deuh rimueng, reubah bak dong nanggroe, ban takalon binatang nyan nanggroe. Meunyoe na, begitulah jipeuleumah tajalli. Maka karenanya, tajalli Allah Taala dalam alam, até geupeugah lé ureuëng sufi, kon tajalli hakiki nanggroe. Teutapi peue cit tajalli wujudi. Neupeugah lé Tuhan, deuh lôn, peue deuh? Kon deuh lôn nyang ka na, pakri cit deuh na. Ulang sigoe teuk, laén deuh na, laén deuh peue nyang na nanggroe. Meunyoe deuh peue nyang na, barang leumah nyan ban. Meunyoe deuh na, beukah leumah. Meunyoe meunan adalah tajalli Allah Taala dalam alam singkira ngon tajalli, maka Allah Taala ngon neupeudeuh droe lé Tuhan na, maka ata tangieng ka deuh bak u. Ata tangieng ka deuh gunong, ata tangieng ka deuh laôt. Sangkira bék na Allah Taala neupeujeuet, sangkira Allah Taala hana teuga, sangkira Allah Taala hana carông, ata tangieng pakri, hana pun habéh. Kon hana Tuhan, hana neupeudeuh carông Tuhan. Meunyoe nan ata kheun peudeuh, kon peudeuh hakiki, teutapi adalah tajalli wujudi kheun. Nyoe istilah nanggroe, istilah droe geuh ureuëng nyoe nanggroe. Apabila nyoe istilah droe geuh, maka lé geutanyoe adalah payah taakui lagée istilah droe geuh bék masalah. Untuk membuktikan kalimat tersebut dalam matan laula zuhuruhu fil makunat, sama dengan jih ma waqa'a 'alaiha adalah wujud ibsar, geuikat dengan matan ukeue lam nanggroe. Meunyoe meunan saboh matan lam kitab ata geupeugah, payah tangieng peue atra likot, saboh kalimat dalam kitab nyang ka na, payah tangieng peue atra ukeue, barô jeuet taboh makna kalimat nyan nanggroe. Peue atra kalimat nyang na ukeue likot nanggroe, sama dengan jih, lau dhaharat sifatuhu ladmahallat makunanuh. Lau dhaharat sifatuhu ladmahallat makunanuh. Andai kata droe sifeuet Allah deuh lam alam, deuh kudrah tok kon deuh beukah. Deuh rimueng deuh, deuh kon deuh cit tepak. Meunyoe droe kudrah Tuhan leumah, deuh kon beukah kudrah deuh. Meunyoe droe rimueng deuh kon tepak rimueng deuh, pakri ukon pakri, ladmahallat makunat, enco donya han deuh. Meunyoe droe adalah zat Allah leumah, donya jeuet keu ié nanggroe. Nyoe nan ka meureumpok lagoe na leumah tajalli-tajalli, inilah tajalli wujudi, bukan tajalli hakiki. Teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, inilah meunyoe nan adalah geukheun tajalli, tajalli ateueh alam adalah bil wujud, Kon tajalli bak alam dalam adalah tajalli hakiki. Teungku dan jamaah yang terhormat, apabila meunoe makna, maka bahasa sufi, lagée nyoe pengertian bahasa tauhid, bék kira-kira tajok bak ureuëng nyang han ék cerna. Meunyoe ka tajok ka lheueh jeuet keu makanan. Bék tajok adalah barang baku. Ada tajok barang baku, mungkin salah pakai. Pakon salah pakai? Roh tajok resep ubat keu ureuëng hana teupeue cok ubat. Nyan keu nyan geundram geujieb Teungku. Keureutah resep nyan geujieb Teungku. Walaupun na riwayat puléh Teungku. Tapi tajok resep tujuh bloe ubat, bak geuteupeue nyan resep ngon bloe ubat, kon nyan ubat Teungku. Nyan kon nyan geujieb Teungku. Cok ata nyan geumé bak depot, bak aptek kheun, toh ubat nyoe. Nyan bak ureuëng nyan tajok. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe kira-kira dalam posisi hukum geutanyoe maklumi, maka hukum yang tersangkut dengan lhée macam ileumé, ileumé fiqah, ileumé tauhid, ileumé tasawuf, óh troh di dalam kenyataan lam hukum, umpama wajéb seumayang, kiban puasa, kiban nyang menyangkut dengan zakeuet, kiban nyang menyangkut dengan zikir. Nyan peue atra nyang ka meusapat anté ka jeuet keu barang, nyan ka meusapat mandum di sinan Teungku. Peue makna meusapat? Ka meusapat, nya kira-kira jih kana bahan. Meusapat kana syariat. Meusapat kana hakikat. Meusapat kana tarekat. Nyoe keunan ujong Teungku. Meunyoe meunan, syariat, tarekat, hakikat, lhée peue nyoe meusapat, baru geukheun makrifat Teungku. Syariat, tarekat, hakikat, baru geukheun makrifat Teungku. Meusapatkah syariat dengan tarekat? Meusapatkah syariat dengan hakikat? Meusapat dijih syariat dengan hakikat, meusapat anté troh dalam keujadian. Teutapi dijih hana misah-misah di dalam peumahaman. Dalam peumahaman pisah, dalam keujadian hai tem glah. Kiban dalam peumahaman pisah, anté ka geukheun rukon seumayang, nyan kon seumayang. Anté ka geukheun syarat seumayang, nyan kon rukon seumayang Teungku. Tôb aurat rukon seumayang? Kon. Peue cit syarat seumayang. Rukuk nyoe syarat seumayang, nyan pih kon. Peue cit rukon seumayang Teungku. Nyoe nan anté geukheun di geutanyoe tateupeue beuna rukon seumayang. Peue atra nyang peureulée tateupeue? Beutateupeue yaitu rukon qauli, rukon fi'li. Nyoe satu, dua, tiga. Beutateupeue toh rukon fi'li, satu, dua, tiga. Kemudian ini ka tateupeue rukon qauli. Kemudian beuna syarat, bék nyoe tapeulara Teungku. Watée akai tamong, ija kana tutôb aurat, lalu kemudian kira-kira najih hana bak tuboh, kemudian nyang menyangkut keue ka u barat, ka itamong mandum pakri. Ha, nyoe ka meusapat syarat ngon rukon, sama dengan dijih Allahu Akbar dan seumayang ka geukheun salatun. Anté ka geukheun salatun kareuna ka meusapat rukon dan syarat. Nyan bak seumayang nyang kana tanyong-tanyong nyang toh syariat hinan. Nyang toh tarekat hinan Teungku. Nyang toh hakikat hinan, hai tem glah. Makna hai tem glah, syariat dan tarekat dan hakikat itu adalah iktibari, kon dia itu bisa mandiri-mandiri. Meunyoe bisa mandiri-mandiri takheun, nyoe uroe nyoe sigoe lôn seumayang syariat uroe nyoe sigoe. Dari Allahu Akbar sampai saleuem nyoe uroe nyoe seumayang syariat. Malam singoh lôn seumayang hakikat sigoe Teungku. Malam lusa keuneuk seumayang tarekat sigoe. Meunyoe meunoe tapeugét, hai tem teuma Teungku. Tapi dari Allahu Akbar sampai Assalamualaikum kana syariat Teungku. Dari Allahu Akbar sampai Assalamualaikum kana tarekat Teungku. Dari Allahu Akbar sampai Assalamualaikum sudah terkumpul hakikat. Tetapi syariat kon tarekat, tarekat kon hakikat, hakikat kon tarekat, tarekat kon kira-kira yang menyangkut dengan syariat. Pat kon, kon di dalam ta'akuli, dalam ingat ngon akai. Adapun dalam wuku'i enteuk taneuk seumayang, nyoe hai tem peuglah lé. Ulang lom, walaupun ka sudah peugah-peugah rukon nyoe. Sidroe ureuëng enteuk geukheun hanjeuet jieb maméh. Nyan muphom bak ureuëng nyan nyoe. Droe bék keunong-keunong maméh, nyoe muphom nyoe. Sidroe ureuëng nyang kira-kira neujak bloe saka, nyan saka, muphom bak sidroe ureuëng nyoe. Sama dengan saka kon maméh, maméh kon saka nyoe. Saka nyoe ban, maméh ye ban nyoe. Meunyoe saka jieb bloe lam plôk, jieb bloe sikilo. Meunyoe maméh hana pat bloe nyoe. Ini adalah tagayur dalam ta'akuli, meukleh-meukleh syariat, meukleh hakikat. Wa amma fil wuqu'i, ante troh bak droe buet, tajieb ié kureueng mamèh. Takheun bak ureueng peugöt kupi, "Nyak, kamè mamèh bacut teuk." Nyan takheun kamè mamèh bacut teuk, kon mamèh jimè teungku, saka jimè teungku. Takheun balek, "Nyak, kamè saka bacut teuk," kon saka tok imè, tinggai mamèh. Nyan teuka imè ibulang ié, nyan ka meusapat saka mamèh, ka meusapat syariat, tarekat teungku, hakikat. Meunan sang huköm jih. Jadi bèk kira-kira jih seumayang nyang kana bak ureueng Aceh jinoe nyan seumayang syariat, kon seumayang hakikat teungku. Bak lôn meunyoe troh bak tingkat nyan ka hana beutôi lé bak analisa teungku. Bèk jeuet keu susah geutanyoe, nyoe seumayang geutanyoe seumayang aneuk miet, seumayang syariat, seumayang tarekat, seumayang hakikat ka meunoe teungku. Nyoe bahasa nyoe na tulisan lam kitab teungku, na teungku. Mungken geutanyoe nyang jeuet-jeuet ngieng kitab Jawi, cit teungku kalon kitab Miftahul Jannah teungku. Biôh, saboh kurah kitab nyan teungku. Kitab Miftahul Jannah geutuléh, seumayang itu na dua macam, na seumayang hakikat, na seumayang syariat. Nyan teungku. Meunyoe lam kitab na geupeugah seumayang hakikat, na seumayang syariat, nyoe kiban peugah, teumaku hana, meunyoe teumaku hana, mupok ngon kitab teungku. Kiban makna seumayang hakikat, seumayang syariat, geutuléh di sinan. Seumayang syariat kiblat jih Baitullah. Seumayang hakikat kiblat jih até meunan. Jadi, ho keuh seumayang, man pakon keunan, ilôn bak até, ku nyoe lôn cok seumayang hakikat, nyoe sigoe teungku. Nyoe meunan teungku. Pat tatiru seumayang hakikat teungku. Hana taneuk seumayang syariat. Baginda Nabi ka neukheun, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Droeneuh nyoe neuseumayang lagèe neuyue lé Tuhan. Kiban neuseumayang? Lagèe nyang ka neueu kiban lôn seumayang. Meunyoe kalimat nyoe neupeugah lé Nabi lagèe neueu lôn seumayang, tanyong bak ureueng lhôn ibong jeuet geutiru seumayang Nabi? Han, pakon, hana taeu. Nyang keudua, lôn meu-eu, hana pat eu teungku. Maka kiban seumayang lagèe Nabi, taeu lagèe seumayang Nabi teungku. Maka lé Rasulullah neupeugah, "Idza qumtum ila shalati," meunyoe droeneuh neuk dong neuk seumayang, kana seumayang aqimis shalah, fakabbir, phon neuteukeubi ka, Allahu Akbar. Alheuh nyan neubaca Quran, bismillah, alhamdulillah, waladdallin, ka. Kemudian neurukuk, ka. Kemudian neusujud, ka. Kemudian neusaleuem, ka. Meunyoe meunan, seumayang nyang neuseumayang lé Nabi, dikeubi, dong, rukuk, iktidal, sujud, dua antara sujud, duek di akhé, saleuem. Nyan seumayang syariat, seumayang hakikat teungku. Oh, nyan seumayang syariat. Nyang seumayang Nabi, seumayang hakikat kiban teungku. Jadi, meunyoe nan di lôn leumo seumayang hakikat, seumayang tiru, bak soe tangieng teungku. Meunyoe meunan, itulah salat nyang ka teukumpul bak geutanyoe jinoe, nyan kana syariat di dalam. Nyan kana tarekat di dalam teungku. Dan di sinan kheueh bak ujong syariat ngon tarekat meuteumé hakikat. Peue syariat, bahan baku teungku. Rukon 13 teungku. Niet berdiri, rukuk, iktidal, sujud, dan sujud, duek di akhé, saleuem. Nyan syariat. Peue tarekat, awai teukeubi, alheuh nyan Fatihah, alheuh nyan bak ujong saleuem. Nyan tarekat teungku. Cara menggunakan. Meunyoe nan, hakikat adalah syariat bahan dasar. Tarekat cara penggunaan bahan dasar. Bahan dasar kana cara pakai ka beutôi, troh lam hakikat ka jeuet keu seumayang teungku. Pakon keu meunan? Karena makna seumayang nyang tuléh di dalam fiqah, yaitu wassalatu istilahiyatan aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslimi bisyara'id makhsusah. Itu hakikat. Meunyoe nan tadong seumayang kana, ie seumayang kana, keue ka u barat, demikian pula barang laén ka meusapat sajan teuh, lalu watée ka lheueh na sama dengan syariat kana, tarekat kana, hakikat geukheun, gobnyan ka geukheun ureuëng musalli. Teungku para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Karenanya, ibadat yang ka termaktub di dalam kitab, mulai phon kitab Masaila sampai ék nyang na kitab, ibadat nyang ka meutuléh di dalam tauhid, mulai phon daripada kitab nyang pertama sampai kitab ék nyang panyang, nyan mandum-mandum jih adalah ka meusapat mandum huköm inan, kana syariat, kana tarekat, dan kana hakikat. Kalaulah na kadang-kadang teugureh lam até, lôn uroe nyoe keumeuk peubuet ngon puasa hakikat sigoe. Itulah nyang lôn kheun. Lam Miftahul Jannah, seumayang dua, seumayang syariat, seumayang hakikat. Puasa dua macam, puasa hakikat, puasa syariat. Kadang-kadang lam puasa bakri pajoh bu, keubun pajoh bu teungku, lôn puasa hakikat uroe nyoe teungku. Nyan ka beulaén, hai puasa rakan nyan teungku. Rasulullah ka neupeugah, meunyoe puasa bakri, tatheun droe an kulli muftir. Man nyang toh lom puasa hakikat, bék tatiru kiban Rasulullah neupuasa nangko. Meunyoe meunan, puasa hakikat, puasa syariat, seumayang hakikat, seumayang hakikat dan seumayang syariat, nyoe adalah tulisan. Makna jih pakri. Makna jih harôh tadalami sehingga makna jih pakri. Meunyoe kira-kira na seumayang hakikat, na seumayang syariat, nyoe meukleh-meukleh nangko. Nyoe meukleh-meukleh nyoe sama dengan syariat ngon hakikat meukleh-meukleh, meukleh-meukleh dalam seumike, menyatu dalam keujadian. Geukheun teuk adalah syariat kon hakikat, hakikat kon syariat min haitsu ta'aquli. Adapun dalam posisi ka troh dalam buet, maka sama dengan syariat ngon hakikat tidak bisa leupah dalam sisi geukheun wuqu'i. Maka geukheun teuk taghayyur fil ta'aquli dan kira-kira ittihad di dalam wuqu'i. Meunyoe cit geukheun adalah menyatu, menyatu dalam pandangan. Meunyoe geukheun cit meukleh-meukleh, meukleh-meukleh di dalam hitungan. Meunyoe meunoe hana dawa antara satu dengan laén, asoe kitab biasa beutôi, asoe kitab Miftahul Jannah iya. Cuma tinggai teuk bagaimana menganalisa kitab nyoe dengan kitab yang laén. Kalaulah taanalisa lagée lahé kitab laju, lagée lahé droe nyoe seumayang syariat, nyoe seumayang hakikat, nyoe seumayang tarekat, sunggoh kira-kira jih han troh bak titek pakon ka tapeugét makna istilah lagée tanyoe deungon istilah nyang kon po barang. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Meunyoe meunan, bila na bahasa-bahasa yang terjadi yang nampak-nampak jih seakan-akan adalah menyatu Allah dengan alam. Seakan-akan menyatu adalah antara Allah dengan alam rab saboh. Maka di sinoe kheueh lé geutanyoe payah tapeugét analisa. Dalam pandangan huköm geukheun, meunyoe na kalimat Al-Quran nyang sang-sang sama Allah ngon alam, nyang geuistilah deungon ayat mutasyabihat, nyang geuistilah deungon hadis mutasyabihat, maka ayat nyoe kheueh kira-kira payah taboh makna, nyang teutabôh makna nyan bék ria meulawan meupok antara satu dengan laén, dan teutabôh makna bék hi sama Allah dengan alam. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe kira-kira watée ka troh watée Isya, tapiôh sigoe. Sebagai kesimpulan, yang bahwa alam merupakan keutanda na Allah. Adak lam kitab meulipuon toh dali na Allah alam. Kon toh dali Allah nyang ka na itulah alam. Toh dali na alam. Sama dengan jih deungon deuh taeu alam, baru tateumé Allah Taala itu na nangko. Pakon keu jeuet ka taakui na biet-biet kareuna ka deuh. Peue atra deuh? Na rimueng peue hana? Tapak ka deuh, ka deuh meunyoe nan na rimueng. Na adalah peue makna bunoe? Itu tajalli adalah wujudi. Apabila taakui lé geutanyoe keuneuk na asoe meunyoe na eungkôt neuheun nyoe ngon hana, takalon bak imeuen eungkôt dateueh ngon udeueng jroh-jroh. Kon adalah teuka kheun na udeueng, itu deuh udeueng, laén deuh udeueng, laén na udeueng nangko. Hana mungken deuh meunyoe hana, kiban deuh, kiban na nangko. Deuh carông, berarti Tuhan nyang na carông. Deuh teuga, meunyoe nan Tuhan nyang na teuga. Deuh na kareuna alam hana, meunyoe nan jinoe na ureuëng peuna. Lagée nyoe taanalisa, maka meuteumeulah peue atra nyang ka neupeugét lé teungku-teungku awai dum dari phon lam kitab pertama phon lheueh, nyoe bék ie teutakot pasék nyoe teungku atra nyan nangko. Hana peue-peue. Meunyoe awai pasék atra ureuëng nyoe, awai ureuëng nyoe hanjeuet ngui ngon geutanyoe. Tapi kiban peuduek peudong daripada para ulama nyang ka na, lagée nyan geuatô, yakinilah nyang bahwa mereka leubeh meukuasai dan leubeh meumaklumi apabila ka takalon deungon geutanyoe jinoe carông droeneuh. Inilah sebagai kesimpulan, andai kata kon lahé beukas Allah na, maka lé geutanyoe hana peue taeu. Meungingat kira-kira kareuna lahé beukas, maka ka na peue taeu, pakon kareuna peue atra nyang neupeugét nyoe adalah kon Allah, peue atra nyang deuh nyoe kon kudrah Allah, teutapi peue atra nyang deuh nyoe adalah beukas kudrah Allah Taala. Apabila beukas kudrah Allah Taala, apakah jeuet alam deungon kudrah mantong? Kon. Teutapi beukas kudrah kon kudrah tok tukan bri beukas, dan kon zat tok tukang bri kudrah, tetapi adalah kudrah nyang han item pisah dengan zat, pakon karena kudrah sifeut dan sifeut ngon zat han item lekang. Inilah kesimpulan.